Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le, awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh a cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ, meˬ ha pa 11 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 59 awˬ taw ehˉ 2, Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, yawˇ nawˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Nawˬ hui ve venˇbaˆ lehˬ, nawˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha geh maˇ gaˬ tuˬ tawˍ taˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ geh chehˇ kaꞈ vuiˇ daꞈ chehˇ ve. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e lehˬ, mvuhˇ hpe lo poˬ hpe poˬ laꞈ kaˬ lo cawˬ taˍ ve satellite teˇ hpaˍ pa taw, caˉ daꞈ k'aw daꞈ sha jaˇ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ lo g'a chehˇ taˍ ve htawˇ, internet cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve k'o, awˬ hkawˇ ceh yaw daꞈ a laˇ, maˇ heˆ k'o mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ leh yaw daꞈ a laˇ, tawˇ yaw daꞈ g'a ve awˬ co-e hpehꞈ ve pa taw, caˉ daꞈ k'aw daꞈ sha jaˇ-oˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ sha jaˇ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ kaꞈ, chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ ceuˬ chi maˇ daꞈ-oˬ law. Yaꞈ nyi yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma awˬ kaˍ lo tawˇ maˇ yaw daꞈ ve, tawˇ maˇ yaw daꞈ ve pa taw, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ paˇ neˇ lo chehˇ a kaꞈ caˉ daꞈ ve maˇ cawˬ ve hpehꞈ la chehˇ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, iˉ kaˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui aˉ htaw chaw leh hta tu dawˆ leh ca hkuˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ chi gawˬ jaˇ-e leh g'oꞈ-e a laˇ leh a ngeu hkaw hpehꞈ a laˇ k'o, dawˆ hkuˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo kaꞈ teˇ geh chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve k'oˆ ve, tawˇ yaw daꞈ ve, awˬ chawˇ te daꞈ ve maˇ cawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, gawˬ jaˇ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Nyi ma peuˬ-e ve yoˬ. Nyi ma peuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve kaꞈ peunˍ k'ai ve yoˬ. Haꞈ ve kaꞈ peunˍ k'ai a laˇ k'o lehˬ, teˇ geh chehˇ a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a kaꞈ, chi maw maw heuˆ laˬ-oˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a kaꞈ, hpaˆ daꞈ-e leh yehˬ k'a chi paˆ k'ai la ve yoˬ. Iˉ kaˆ jeˆ hkuˇ maˇ g'a kaꞈ, awˬ hkaw hpehꞈ a laˇ k'o, a ngeu hkaw hpehꞈ a laˇ k'o, jeˆ hkuˇ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ ceuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ, yaꞈ shawˉ naw awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo maˇ k'oˆ, tawˇ mawˇ yaw daꞈ ve, naꞈ uˉ maˇ te daꞈ ve awˬ yanˇ maw la htaˇ, teˇ geh chehˇ a ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, nyi ma gawˬ k'ai leh nyi ma peuˬ k'ai puiˉ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ awˬ kaˍ lo, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo teˇ geh chehˇ a ve kaꞈ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve, tawˇ yaw ve, awˬ chawˇ te ve, yaˇ daꞈ ve, gaˇ daꞈ ve maˇ cawˬ a laˇ k'o, hpaˆ k'ai tuˬ paˆ k'ai tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai tcuh laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ chaw chaw g'a vuiˇ daꞈ k'ai ve awˬ lawn tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ daꞈ leh vuiˇ daꞈ laˇ k'o leh ngaˬ hui awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ geh chehˇ a kaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha geh k'ai, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ a ve dawˇ kaꞈ, G'uiˬsha vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ a ve hk'e le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ daꞈ k'ai tcuh laˇ ve, vuiˇ daꞈ k'ai tcuh laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hteˇ lehˬ hto maˍ laˇ taˍ ve cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ teˇ maˬ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ 59 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ ceˇ, venˇbaˆ te taˍ k'o bon lawˬ kaꞈ G'uiˬsha maˇ na k'oˆ ve, venˇbaˆ te taˍ k'o G'uiˬsha geh k'ai a chehˇ a ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha vuiˇ daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw chaw yaˇ leh G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ daꞈ tuˬ vuiˇ daꞈ tuˬ k'ai piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ chi venˇbaˆ hpehꞈ ve awˬ lawn, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 3 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ teˇ ceuˬ loꞈ la laˇ htaˇ, G'uiˬsha leh chaw yaˇ lehˬ mawˬ daꞈ maˇ g'a-oˬ, tawˇ yaw daꞈ maˇ g'a-oˬ, g'a vuiˇ daꞈ k'ai ve, g'a hpaˆ daꞈ k'ai taˉ ve yoˬ k'oˆ ve, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ chehˇ taˍ kuiˬ Eˍdenˍ hkuˇ hk'aw lo G'uiˬsha laˬ htaˇ, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ venˇbaˆ te ve pa taw G'uiˬsha mawˬ maˇ g'a ve pa taw, awˬ leh meuˇ k'o venˇbaˆ pa taw Eˍdenˍ hkuˇ hk'aw lo g'a tawˆ leh G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, naˍ baˬ teˇ venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, 1 Saˍmuˍeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 22, 23 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na ve, maˇ g'aꞈ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na ve g'aꞈ te ve k'oˆ ve chaw hk'a biˇ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Sawˉluꞈ chaw G'uiˬsha hkawˇ maˇ na laˇ k'oˆ k'o na ve, ca bawˆ e k'oˆ leh ca bawˆ e ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ na laˇ k'oˆ k'o maˇ k'awꞈ na. Teˇ ceuˬ g'a taˇ yuˬ hk'a peu-eˬ tiˇ pehꞈ k'oˆ ve, jawˇmawˇ htaꞈ kaꞈ maˇ tiˇ pehꞈ, chu jaˇ ve yawˇ ehˉ aˉ chi ehˉ kaꞈ maˇ tiˇ pehꞈ teh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Na awˬ na yuˬ ve yaꞈ hk'aˇ biˇ maˇ na k'oˆ ve chaw maˇ na ve tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˬ lo vuiˇ daꞈ k'ai tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ chaw, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ teˇ hkuˇ liˇ na leh teˇ hkuˇ liˇ maˇ na ve, chi ve lehˬ yaꞈ nyi awˬ co-e cawˬ maˇ jaˇ-oˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cehˇ na leh te ve le, hk'a biˇ maˇ na ve, hk'a biˇ maˇ na k'o maˇ na ve hk'e yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ paˇ neˇ lo maˇ chehˇ, ngaˬ hui htaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ ve hk'e yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ k'o, tawˇ shaˍ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a na yuˬ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ hk'aˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ ma hk'aˇ jaˇ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ dawˬ tcuh laˇ ve k'o, a chi heuˆ dawˬ ha, teˇ hkuˇ liˇ dawˬ ha k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve a naˍ maˇ na. Yaꞈ hk'aˇ naˆ tsuhˇ hk'aˬ ma hk'aˇ k'aꞈ mehˆ cuˉ keu leh hehˆ dawˬ keu a k'o, ngaˬ hui a naˍ htaꞈ hawˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ maˇ haˍ kaꞈ na yuˬ leh te ve teˇ yanˇ awˬ bon hpehꞈ ve. Maˇ na k'o, G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ tuˬ maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chiˇ baˬ tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve lawˬ. Hk'a biˇ na yuˬ sheˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, tawˇ naˉ liꞈ 16 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo, nyi ma caˆ muiˬ hkuiˬ muiˬ ve chi ve kaꞈ G'uiˬsha vuiˇ daꞈ k'ai ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'o, chaw yaˇ chi aˬ htoꞈ ma ve a caˆ muiˬ hkuiˬ muiˬ puiˉ le k'o, aˬ htoꞈ ma ve nyi ma uiˍ le. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ jaˇ htaˇ, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ peh jaˇ htaˇ, aˉ yaˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ htaˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ jaˇ htaˇ le, teˇ ceuˬ le le biˇ lawˬ aˬ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ loˍ k'oˆ leh, caˆ muiˬ hkuiˬ muiˬ puiˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 4 awˬ hk'aw lo nyi k'o, jawˇmawˇ lonˉ Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ lehˬ, maꞈ bawˆ kaꞈ g'aˇ ve hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ kaꞈ yawˇ ve yawˇ hawˉ tiˉ chehˇ ve, Baˍbuˍlonˍ miˇ htaꞈ yawˇ kawˍ ve uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ nyi htaˇ, ngaˬ ngaˬ k'oˆ ve nyi ma cawˬ la ve, Daˍyeˍlaˆ zuhꞈ maˆ maˆ ve awˬ hk'aw lo Daˍyeˍlaˆ cuˇ leh G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ piˇ ve kaꞈ, yawˇ shaˍ tiꞈ maˇ te. Ngaˬ ve mvuhˇmiˬ, ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, ngaˬ ve aˉ yaˇ, ngaˬ ve kanˇ paˆ tiˉ k'oˆ leh, ngaˬ ngaˬ tiˉ yawˇ dawˆ uiˍ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, to nuˇ to shaˆ ve nyi ma cawˬ tcuh leh awˬ hk'aw leh suhˍ hk'awꞈ hk'a gaˬ chaw yaˇ geh maˇ g'a chehˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhꞈ ceh g'a caˇ ve k'oˆ ve, chi hk'e te leh danˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, caˆ muiˬ hkuiˬ muiˬ leh nyi ma uiˍ ve chi ve kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai piˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˇ kaꞈ teˇ kaˬ lehˬ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 15 leh 16 awˬ hk'aw lo chiˇ miˬguiˬ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ heuˆ gaˇ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te gaˇ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai piˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 4:10 awˬ hk'aw lo, Deˍmaˆ lehˬ chi miˬguiˬ htaꞈ haꞈ ve pa taw, ngaˬ htaꞈ baˬ taˉ peuˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, yawˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ te taˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ toˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ, chi miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo teh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ lehˬ jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ te maˇ g'a. Hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ ceˬ te k'o, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te maˇ g'a. Teˇ g'aˇ htaꞈ haꞈ k'o teˇ g'aˇ htaꞈ canˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Chi pa taw miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ, miˬguiˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ, miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ la k'o, G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ leh awˬ leh meuˇ ve ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, nyi ma uiˍ nyi ma, nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve mehˆ k'o nyi ma heh jaˇ ve, oˉ k'oˍ heh jaˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai piˇ lawˬ leh, luˬ k'ai tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ hpawˇ lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ lehˬ, nyi ma heh jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ yawˇ maˇ na, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ maˇ kawˆ. Lehˬ, Moˉseˍ geh teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ eˍ daꞈ ve, yawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ ceh tiˉ g'a tuꞈ hkanˍ ve, awˬ leh meuˇ k'o yawˇ ve yaˇ paˍ uiˍ suh ve, awˬ leh meuˇ k'o yawˇ ve maꞈ poˍ maꞈ yaˇ shiˍ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ htaˇ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ k'a pehˍ peuˬ ve, luˬ k'ai shoˇ k'ai ve k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma pa taw le? Nyi ma heh jaˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Ca taw nyi ma heh jaˇ ve, oˉ k'oˍ heh jaˇ ve k'oˆ ve chi ve kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ leh, a shu yawˇ hk'aw te luˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ca taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ co-e lehˬ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve IT awˬ co-e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ ve k'o, awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve chaw hk'e le, haꞈ daꞈ leh shiˍ daꞈ leh meuˇ daꞈ leh naˬ hkehˍ aꞈ dawꞈ a ve, awˬ paˇ neˇ le chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, haꞈ maˇ g'a leh canˇ chehˇ ve yoˬ law k'o, nawˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ vuiˇ daꞈ chehˇ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh chehˇ-a kaꞈ, nyi ma maˇ caˉ daꞈ maˇ k'aw daꞈ g'a ve, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ heuˆ daꞈ leh teˇ geh chehˇ awˬ kaꞈ, nyi ma maˇ caˉ daꞈ maˇ k'aw daꞈ g'a leh vuiˇ daꞈ chehˇ ve, bon yehˬ hk'aw lo k'ai leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, nyi ma k'o G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ chehˇ a k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a tuˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ geh chehˇ a kaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ ve k'oˆ ve chi, vuiˇ daꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui G'uiˬsha geh chehˇ a kaꞈ vuiˇ daꞈ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ pa taw yoˬ. Ngaˬ hui maˇ na yuˬ ve pa taw yoˬ. Ngaˬ hui nyi ma uiˍ ve pa taw yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te ve pa taw yoˬ leh, ngaˬ hui nyi ma heh jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ hehꞈ hkehˉ daꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'a vuiˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ ve chaw kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ loˬ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ geh chehˇ a kaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ ve hk'e le taˇ hpehꞈ piˇ loˬ. Yehˬ k'a yaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ geh chehˇ a ve, yehˬ tcuhˉ kaꞈ k'aw ve hk'e nyi ma kaꞈ k'aw daꞈ a veuˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ cawˇ ve hk'e nyi ma kaꞈ k'aw daꞈ a veuˬ. Hk'aˬ ma vuiˇ ve vuiˇ jaˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui a meuˇ daꞈ leh nyi ma k'aw daꞈ ve hk'a shuˍ, awˬ paˇ lo chehˇ a ve chaw kaꞈ nyi ma k'aw leh, nyi ma k'aw daꞈ leh haꞈ daꞈ chehˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ geh chehˇ a kaꞈ vuiˇ daꞈ chehˇ ve taˇ te loˬ. G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ taˇ te loˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ haˉ mvuhˇ hk'a hteˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ leh, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo g'a nawˇ la ve, a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ geh chehˇ a kaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai piˇ lawˬ ve awˬ co-e hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ la peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ ca leh G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ daꞈ k'ai tcuh laˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te tuˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ hpaˆ daꞈ k'ai tcuh laˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ. Chi pa taw G'uiˬsha paˇ neˇ lo chehˇ ve hk'e, G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ jehˇ ve awˬ ceuˬ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ tehꞈ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi kaꞈ piˇ laˇ peuˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ la ve te leh mehˆ meuˇ na ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shehˍ k'ai laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te htawˇ, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve luˬ ve shonˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ, ngaˬ hui coˇ caˇ leh uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te chehˇ ve hk'e daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Haw jaˇ chiˆ jaˇ ve mvuhˇ nyi g'uiˇ awˬ hawˉ lo kanˉ g'a te ve maˇ k'oˆ, yehˬ hk'aw a baˉ g'uiˬ ha baˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ g'a te ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ mvuhˇ nyi g'uiˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'a luˬ, ngaˬ hui htaꞈ naˬ tuˬ maˇ g'a te laˇ tuˬ, aˉ g'uiˬ ha hk'aw chehˇ taˍ ve kaꞈ gawˬ ve awˬ ceuˬ, awˬ kaꞈ maˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'a te luˬ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ tuˬ bon lawˬ chehˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a naˍ laiˉ ceuˬ awˬ pon naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na-e laˇ-oˬ. Chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ nyi ma luˬ tuˬ laiˉ ceuˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ leh, a shaꞈ teꞈ maˇ mehˍ, a shaꞈ teꞈ maˇ pyawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, ponˬ hk'aˇ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'a va chehˇ htaˇ, yawˇ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ pehˇ piˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, chaw mawˇ loˍ ve caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh chehˇ ha cawˬ sha ve awˬ bon shiˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh haꞈ daꞈ leh g'a daꞈ leh cawˇ daꞈ haw daꞈ leh daꞈ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le htaꞈ g'a maˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ tuˬ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ i chehˇ ve maˇ k'oˆ, liꞈ heˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo cuˇ yiˍ ca ve kanˉ te ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yaˇ duˬ teˇ hpaˍ ve uiˍ la daꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui k'oˆ piˇ yaw piˇ maˍ piˇ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve yaˇ duˬ teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ bon lawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, teˇ nyi ma ngaˬ hui awˬ chawˇ g'a muiˬ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ jaˇ ve shaˉ hkiˆ hpeuꞈ maˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ leh, venˇbaˆ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ leh, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh teˇ nyi ma ve htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chehˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.